سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله. صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد، يا ربي صل عليه وسلم. أستغفر الله، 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 أستغفر الله. تائبون إلى الله، تائبون إلى الله، تائبون إلى الله. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما كسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حمله على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. الفاتحة لروح سيدنا وحبيبنا وشفينا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وآله وسلم، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته، بأن الله يؤتي درجاتهم في الجنة، وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفاتهم في الدين والدنيا والآخرة، ويجعلنا من حزبهم ويرزقنا محبتهم، ويتوفانا على ملتهم ويسرنا في زمرتهم في خير وألف والعافية بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. الفاتحة لروح سيدنا المهاجر الله إمام أحمد بن عيسى وسيدنا الفقيه مقدم محمد بن علي بعلوي وأصولهم وفروعهم أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويؤتي درجاتهم في الجنة، وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفاتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أثابكم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الفاتحة لروح سيدنا وحبيبنا وبركاتنا صاحب راتب بن الفاس الحبيب عمر بن عبد الرحمن العطاس، وثم إلى روح الشيخ علي بن عبد الله باراس وسليم وفريم أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويؤتي درجاتهم في الجنة،
وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفاتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. سابقكم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. فدعت إلى أرواح أولياء والشهداء والصالحين والأئمة الراشدين، ثم إلى أرواح والدينا ومشايخنا ومعلمينا وذوي الحقوق علينا وعليهم أجمعين، ثم إلى أرواح أموات أهل هذه البلدة من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويولي درجاتهم في الجنة وينفعنا بإسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفاتهم في الدين والدنيا والآخرة. بالفاتحة. سابقكم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الفاتحة بالقبول وتمام كل ظلم ومأمور وصلاة شر الظاهر والباطن في الدين والدنيا والآخرة، زافية لكل شر جلبة لكل خير لنا ولأحبابنا ولوالدينا وشهيدنا في الدين مع اللطف والعافية، ولنيتنا أن الله ينور قلوبنا وقالبنا ما التقى والهدى والعفاف والموت على دين الإسلام والإيمان بلا محنة والامتحان بحق سيدي ولدي أدنان ولكل نية صالحة وإلى حضرة النبي المصطفى رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وآله وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك، فلك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله في كل وقت وحين، وصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله في الملأ إلى يوم الدين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الأولين والآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد حتى ترث الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين. اللهم إنا نستحفظك ونستودعك ديننا وأبداننا وأنفسنا وأموالنا وكل شيء أعطيتنا. اللهم اجعلنا وإياهم في كنفك وأمانك وإياذ من كل شيطان مريد وجبار عني وزين وزباق وبئس حسد ومن شر كل ذي شر إنك على كل شيء قدير. اللهم اجعلنا بالعافية والسلامة وحققنا بالتقوى والاستقامة وأعذنا من موجبات الندامة في الحال والمال والمآل إنك أنت السميع الدعاء. وصل اللهم بجلالك وجمالك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. دعوانا فيها سبحانك اللهم وتحيتنا فيها السلام وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. وبعد فإن والحمد لله وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا وبالقرآن إماما وبالكعبة قبلة وبالمؤمنين إخوانا وتبرأنا من كل دين بكل كتاب أنزله الله وبكل رسول أرسله الله وبملائكة الله وبالقدر خيره وشره وباليوم الآخر وبكل ما جاء به محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الله. على ذلك نحيا
وعليه نبعث إن شاء الله من الآمنين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون بفضلك اللهم يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله وباليوم الآخر وبالقدر خيره وشره. صدق الله وصدق رسوله صدق الله وصدق رسوله. آمنت بالشريعة وإن كنت قلت شيئا خلاف الإجماع رجعت عنه وتبرأت من كل دين خالف دين الإسلام. اللهم إني أؤمن بما تعلم أنه الحق عندك وأبرأ إليك مما تعلم أنه الباطل عندك فخذ مني جملا ولا تطلبني بالتفسير. أستغفر الله العظيم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم. ندمت من كل شر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد وأن عيسى عبد الله ورسوله وابن أمته وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه وأن النار حق وأن كل ما أخبر به رسول الله صلى الله عليه وسلم حق وأن خير الدنيا والآخرة في تقوى الله وطاعته وأن شر الدنيا والآخرة في معصية الله ومخالفته وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. لا إله إلا الله أفني بها عمري. لا إله إلا الله لا إله إلا الله أخلو بها وحدي. لا إله إلا الله ألقى بها ربي. لا إله قبل كل شيء. لا إله إلا الله بعد كل شيء. لا إله إلا الله يبقى ربنا ويفنى كل شيء. لا إله إلا الله أستغفر الله. لا إله إلا الله أستغفر الله. لا إله إلا الله أستغفر الله. أتوب إلى الله. لا إله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا أكرم الخلق ما لمن ألوذ به سواك عند خلول الحادث الأمم. يا رب بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع. ثم رضا عن أبي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان ذي الكرم. يا رب بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Alhamdulillahi rabbil alamin alladzi ja'ala da'wa ilal huda wa dilala 'alal khair wa nasiha lil muslimin afdalil qurbat wa arfa'id darajat wa ahamil muhimmat fid din. Wa dzalik sabilul anbiya'illahi wal mursalin wa awliya'is salihin ulama'il amilin rasyihin fil ilmi wal yaqin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa maulana Muhammad rasulil amin wal habibil makin khatamin nabiyyin wa imamil muttaqin wa sayyidis sabiqin wal lahiqin wa ala alihi wa ashabihi al-mukhlisin as-sadiqin wa ala tabi'in lahum bi ihsan ila yaumiddin. Amma ba'd, fa inna ahsanal hadis kitabullah wa khairal hadi hadi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa inna syarral umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah. Raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan wa rasulan wa bil qur'ani imaman wa bil ka'bati qiblatan wa bil mu'minina ikhwana. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilman warzuqni fahman. Setelah memuji Allah Subhanahu wa taala dan bersolawat salam kepada paduka yang mulia dalam susunan muqaddimah tahmid yang langsung disusun oleh Imam Al-Haddad dalam permulaan kitab ini, kita sama-sama memuji Allah dan bersolawat kepada Rasulullah dengan niat sebagaimana pujiannya Imam Al-Haddad dan sholawatnya Imam Al-Haddad di dalam permulaan kitab ini. Maka atas dasar itulah Al-Faqir setiap kali membaca kitab ini muqaddimahnya selalu sesuai muqaddimah mu'alif kita ini supaya semakin bertambah faidah. Selain faidah ilmu juga bertambah meningkat keberkahan. Selain kita mendapat keberkahan dari membaca kitabnya, juga muqaddimahnya, juga nanti karomahnya pengarang atau mu'alif dari kitab tersebut. Sebelumnya apalagi diawali dengan pembacaan Fatihah. Fatihah ini diniatkan hadarah atau hadiah, kirim hadiah dengan susunan yang sudah ada tertibnya. Jadi ini sungguh luar biasa
Jadi banyak sekali nilai manfaat yang kita bisa raih di majelis ini, di majelis seperti ini. Baca kitab sangat banyak manfaatnya. Di antaranya insya Allah kita ini terhubung dengan pengarang. Sanad ilmu yang kita dapat, kita dengar langsung terhubung dengan pengarang. Bedanya kita ngaji dengan kitab, kita terhubung dengan pengarang. Pengarang ini nanti ada silsilah mata rantai keguruannya. Insya Allah kita sama-sama tahu dan mengakui kealiman Imam Al-Haddad dan juga ketinggian makom beliau di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai hamba yang soleh. Bahkan waliyun min auliyaillah, salah seorang wali dari wali Allah, dan bahkan kewaliannya beliau adalah kutub, pimpinannya para wali. Jadi sungguh ini nikmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala yang luar biasa untuk kita. Belum lagi nanti dari manfaat baca Fatihah sebelumnya. Sebelumnya itu baca Fatihah yang sudah ada tartibnya, sunahnya. Kalau ada ayahanda langsung beliau baca. Di antaranya apa? Ini kalau ahli kubur yang biasa kirim Fatihah itu kenal ke kita nanti. Jadi sampai baca Fatihah kita ini kepada para ahli kubur. Nah nanti jika kita pada waktunya Allah takdirkan meninggal, masuk ke alam kubur, disambut oleh mereka sebagaimana kita ini menyambut seorang warga baru yang sudah kita kenal, yang biasa kirim hadiah. Kita ini nggak kenal, kita ini kenal dengan seorang fulan, biasa ngirim hadiah kita, kirim parcel, kirim. Orangnya belum kenal, belum ketemu, namanya tahu, kirimannya datang terus. Kira-kira perasaan kita gimana? Begitu datang orang itu gimana kira-kira sama kita? Itu hanya salah satunya saja dari sekian sekian manfaat keberkahan kita kirim hadiah. Belum lagi yang lain-lain. Jadi sungguh banyak sekali nilai faedah, keuntungan yang bisa kita dapat hadir di majelis-majelis seperti ini. Maka kita sama-sama berdoa kepada Allah, bertawasul dengan kemuliaan majelis ini, majelis ilmu, dan juga dengan kehadiran kita di majelis ini, yang mana kehadiran kita di majelis ini sebagai suatu amal. Itu termasuk amal soleh. Dan amal soleh ini yang Allah sebut wabtahu ilaihil wasilah, yang kita bisa jadikan tawasul kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai cukang lantaran hubung kita kepada Allah. Kita bertawasul dengan tolak ilmu kita di majelis ini, di majelisnya Imam Al-Haddad. Pertama, guru-guru kita, siapapun, dimanapun, terutama lebih khusus Ayahanda Bibana Abdullah dan juga para ustadz, para mu'alim di masjid yang mulia ini, dan juga orang tua kita, saudara-saudara kita. Semoga Allah karuniakan pengampunan khilaf, salah, dosa untuk beliau-beliau semua, diberi karunia sehat, afiat, lahir batin, dikabul segala hajat, dibuktikan segala harapan dan cita-citanya, dan juga diberi karunia usia panjang dalam ketaatan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, diluaskan rezekinya, dipermudah segala upaya dan usahanya, dan juga kita sama-sama memohon berdoa, bertawasul kepada Allah untuk besok kita ini akan menentukan pemimpin untuk kita. Semoga
siapapun yang terpilih nanti besok itu berdasarkan pilihannya Allah Subhanahu wa taala, yang Allah ridhoi, yang Allah ulurkan rahmatnya kepada kita, pengayomannya kepada kita melalui sosok dan pemimpin terpilih tersebut, sehingga negara kita menjadi salah satu negara yang disebut baldah thayyibah, negara yang aman, sentosa, sejahtera. Amin Allahumma ya rabbal alamin. Selanjutnya kita lanjut penerangan Imam Al-Haddad. Mudah-mudahan kita bisa mengambil manfaat dari nasihat-nasihat Imam Al-Haddad tersebut. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Imam Abdullah Al-Haddad rahimahullah ta'ala radhiyallahu an, wa'lam anna amaniyal maghfirati ma'al kasri wal batola min adharri syai'in ala insan. Ketahuilah sesungguhnya mengharap pengampunan dari Allah ma'al kasli wal batola, sambil malas-malasan dan nanti-nantian, menunda-nunda amal. Jadi malas, amal ditunda-tunda, tapi mengharap pengampunan Allah, pengen diampuni Allah. Nah itu min adorri syai'in alal insan, termasuk salah satu yang sangat memadorotkan pada manusia, sangat berbahaya untuk manusia. Manusia ini siapa? Kita. Berarti kita malas, amal selalu ditunda-tunda, nanti, selalu begitu. Mau ngaji entar, mau tobat entar, itu tunda terus. Mau banyak sedekah entar, ya amalnya ditunda-tunda dan malas, pengen pengampunan Allah. Maka itu sikap zaman dan sudah menyebar merajalela dalam perkataan orang-orang yang mencampur adukan, ahli campur aduk, yang ahli takhlid urusan agama di zaman sekarang. Jadi orang-orang zaman sekarang nih kata-katanya yang terkait dengan mengharap ampunan tapi malas, ini ngomongnya udah banyak, omongannya menyebar. Walidalik tawalnal kalam biha raja'an yanfa'allahu bih. Nah, karena alasan tersebut kami, kata Imam Al-Haddad, akan pembicaraannya agak panjang dalam menjelaskan hal tersebut. Raja'an ayan fa'allahu bi, dengan harapan semoga Allah memberikan manfaat dengan penerangan tersebut. Man waqafa alaihi minhu, bermanfaat. Jadi penjabaran Imam Al-Haddad yang agak panjang lebar dalam masalah ini. Jadi beliau berdoa kepada Allah, semoga penerangan dari beliau tersebut bermanfaat kepada siapapun, artinya termasuk kepada kita yang mau memahami, mau merenungi dan mengamalkan perkataan Imam Al-Haddad tersebut. Artinya kita ini didoakan jika kita benar-benar merenunginya, memahaminya dan mengamalkannya.
Kita didoakan Imam Al-Haddad supaya mendapat manfaat dari penjelasan Imam Al-Haddad tersebut. Payan tapi humin goblati, sehingga nantinya orang yang mau merenungi tersebut terbangun dari goblahnya, tajinah lalai terhadap amal, jadi sadar. Wa yastaiqadu min rukdati, dan bangun dari tidurnya. Tadinya tidur jadi bangun, itu tadi sadar. Asalnya nggak sadar, ngejalanin pola kehidupan kayak gimana dia nggak sadar. Nah, setelah membaca penjelasan Imam Al-Haddad ini, beliau berharap supaya orang seperti itu sadar bahwa sikapnya yang dia lakukan itu tidak baik untuk dirinya. Indama ya'lamu anna ahlan nubuwah wa ahlas shalah kanu fi ghayatil khauf min Allah. Manakala dia tahu bahwa ahli nubuah, artinya para nabi, orang-orang soleh dari zaman dulu hingga sekarang, dari mulai siddiqin, abrarin, para awali Allah yang soleh, kanu fi nihayatil khauf min Allah. Beliau itu semua sangat takut kepada Allah, berada dalam magom level ketakutan kepada Allah yang luar biasa. Hatta karena Nabi Muhammad SAW yaqul, sehingga Nabi kita yang mulia Rasulullah SAW beliau bersabda, lau akhadani Allahu anna wa Maryam bima jitu hadani yani asbabah wal ibham la adabna summa lam yudhibna syai'an. Andai Allah jadikan aku dan putra Maryam, maksudnya Nabiullah Isa alaihi salam, seperti kedua ini, beliau berisyarat asbabah wal ibham, jempol dan telunjuk. Maka kemudian kami mendapat siksa sehingga kami tidak menzalim terhadap apapun, itu tidak berbuat zalim kepada apapun. Nah, maksudnya wala saka anal anbiya wal auliya a'rafu billah wa yukrimuhu al-azim. Tidak diragukan lagi bahwa para nabi, para wali itu lebih mengenali Allah, lebih kenal kepada Allah, wa yukrimuhu al-azim, dan lebih memuliakan Allah yang maha agung, wa rahmatihi al-wasi'ah, dan juga lebih mengenal rahmat Allah yang luas, min gairihim, dibanding orang-orang selain beliau-beliau, selain para nabi, para rasul. Artinya lebih mengenal dan lebih kenal dari beliau daripada kita. Selain nabi dan rasul berarti kita, selain orang soleh berarti kita. Artinya beliau-beliau para nabi, para rasul, orang soleh lebih mengenali Allah, lebih tahu tentang rahmatnya Allah dibanding kita.
dan mereka sangat takut kepada Allah. Allah, kenapa kita tidak? Gitu. Walam yabqa ila ayyakuna ahlu takhlid wa tafrid aula bil khamr. Maka ahlu tafrid, ahlu tahlid itu yang harusnya lebih takut. Seperti kita ini ahlu tahlid, ya. Ahlu tafrid. Artinya ahlu tafrid ini, ahlu tahlid yang orang-orang yang sudah keterlaluan, lepas dari hudud Allah, melanggar hudud Allah, batasan-batasan Allah. Artinya kita lebih berhak takut kepada Allah. Harusnya kita ini lebih takut kepada Allah dibanding para nabi, dibanding para rasul, dibanding orang-orang saleh. Min kulli wajhin wa ala kulli hal, dalam berbagai hal, dalam berbagai kondisi, situasi, keadaan. Kita ini harusnya lebih takut kepada Allah. Ketika rasa takut tersebut sudah ada di dalam kalbu kita, di dalam jiwa kita, maka nantinya kita ini tidak nyantai-nyantai aja kalau belum tobat dari kesalahan, belum tobat dari perbuatan salah kita, kalau belum menjalankan amal, sehingga kita tidak merasa aman dari perbuatan-perbuatan salah kita. Kalau rasa khauf tersebut sudah tumbuh di dalam jiwa kita. Wa'lam anal mutamani al maghrur maqtu'ul hujah bi aisri mu'nah. Ketahuilah sesungguhnya orang yang berharap rahmat dari Allah tanpa mau tobat dan tanpa mau giat dalam amal, al-maghrur yang terperdaya, yang tertipu dengan angan-angannya, maqtu'ul hujah bi aisari mula, yang terputus argumentasinya, hujahnya, alasan-alasan pembelaan dirinya dengan cara yang paling mudah. Faidah qala, bila mana dia berkata, innallaha ta'ala la tadurruhu, Allah kan tidak dirugikan oleh banyaknya dosa. Jadi walaupun aku ini banyak berbuat dosa, itu tidak merugikan Allah. Kata siapa? Kata ahlu tahlid. Ya, kata ahlu tahlid. Wala tanquhu ta'at, dan juga walaupun aku banyak taat, tidak memberi manfaat bagi Allah. Allah tidak membutuhkan taat. Walaupun aku taat siang malam terus-menerus tanpa maksiat, itu tidak memberikan manfaat untuk Allah. Kata siapa? Kata si ahlu tahlid, huwa ghaniyun ani. Allah Maha Kaya, Allah tidak butuh apapun dariku. Wa an amali, dan juga tidak butuh amalku. Walaupun amalku siang malam, itu tidak diperlukan Allah, tidak dibutuhkan Allah. Ada nggak kira-kira yang itu? Ada, makanya dimuat oleh Imam Al-Haddad di sini. Yang dimuat, dijadikan
Fa'ida qala, jika dia ahli taklid berkata, kan gitu kata Muhammad lah, dan ada luwai taat ya Allah mahwa menghargai taat orang, Allah betul taat orang Sundanya gitu. Sanajan orang ngarampok maksiat urang yang penting seumur hidup kita Allah mah teu dirugikeun atuh. Allah mah teu butuh kana amal urang. Bener. Nah. Tapi di sini Imam Al-Haddad dimuat jawabannya. Fakullah, katakan pada dia. Bejakeun pemane kasih eta tah kan ngomong gitu. Ya, kata Imam Al-Haddad, fakullah. Sadaqah, bener. Omongan mana bener. Allah ghaniyun anni. Allah tidak membutuhkan. Betul. Allah tidak membutuhkan amal aku. Betul. Maksiatku tidak merugikan Allah. Betul. Walakin nadunub tadurruk wa ta'at, tapi dosa ente eta nu ngabahayakeun ente. Kakurang ajaran maneh eta anu ngarigukeun ente. Gitu. Anu ngarugikeun ente pelaku. Allah memang teu dirugikeun ku maksiat ente, tapi ente nu dirugikeun ku maksiat ente. Kata siapa? Imam Al? Ada jika ada orang yang berargumen seperti itu jawabannya. Wa ta'at tanpa sedangkan ta'at manfaat ke ente. Anu ta'at yang bermanfaat bagi kamu tidak kamu jalankan, maksiat yang berbahaya untuk kamu maka malah yang kamu jalankan. Wa anta faqirun ilal amali sholeh, dan Anda faqirun ilal amali sholeh, yang membutuhkan amal soleh. Supaya apa? Supaya menolong kamu dari kerugian maksiat, dari keburukan maksiat. Supaya tertolong bahayanya maksiat ini dengan amal soleh kamu. Summa lah, lalu katakan padanya. Ini perintah Imam Al-Haddad kepada kita. Jika kita menemukan orang seperti tadi, ya, yang ahlu tahlil, yang pinter berargumentasi, berhujah untuk pembenaran dirinya. Uqud anil kasbi wal harakah wasa'yi lil ma'as. Coba sekarang kamu duduk manis. Ya, enggak usah kerja, enggak usah usaha. Kamu punya toko, enggak usah pergi ke toko jualan. Kamu sebagai seorang karyawan enggak perlu pergi ke tempat kerja kamu. Kamu enggak usah kasab, enggak usah cari rezeki untuk kehidupan kamu. Fa inna Allah Ta'ala qadamina laka rizq. Karena Allah sudah menjamin rezeki kamu. Karena Allah sudah menjamin rezeki kamu, kamu dan enggak perlu usaha, enggak perlu kasab. Wa hujaini samawati wal ardi qadati. Gudang-gudang pembendaharaan langit itu ada dalam genggaman Allah. Allah sudah jamin rezeki makhluknya, termasuk kamu. Jadi kamu nggak perlu kasar, nggak perlu usaha. Pasaufa yaqulullah. Nah, jika diomongkan, diucapkan kata-kata seperti ini kepada orang tersebut, maka dia akan berkata, akan menjawab perkataan kamu. Sadaqta. Oh iya,
Betul, rezekiku dijamin Allah. Makhluk-makhluk di alam semesta ini dijamin Allah rezekinya. Walakin la budda minasai wal. Tapi pantaran kudu usaha. Da sanggup wal ujung-ujung datang di langit. Kan gitu kalau orang Sundanya bilang. Tapi kan perlu kasah, perlu usaha. Ya, sebab rezeki tidak datang tiba-tiba. Wa qallama ra'ayna syai'an yasulu biduni dzalik, dan jarang rezeki itu didapat, bahkan nyaris tidak ada rezeki didapat yang dengan hanya duduk manis tanpa kasab dan usaha. Kata orang tadi yang ahli tahlid nih, jika ngomongnya seperti itu. Wa qallama ra'ayna syai'an yasul biduni dzalik faqullah. Nah, lalu katakan lagi kepada dia, jika jawabnya seperti itu, katakan lagi kepada dia, inna dunya lati amarakallahu bitarkiha wa nahaka anir rabba fiha wa dhamina laka qadra kifayah minha la tahsul illa bisa'yi wa talab. Iya, betul. Tadi kamu katakan rezeki tidak akan datang tiba-tiba. Rezeki tidak bisa turun tiba-tiba tanpa ada upaya, tanpa ada usaha, tanpa ada gerakan. Nah, sesungguhnya dunia yang Allah perintahkan kamu tinggalkan dan Allah melarang kamu senangi. Wa domina laka qadul kifayah minha, dan Allah menjamin kecukupan kamu dari urusan dunia itu. La tahsul illa bisa'yi wa talab, tidak bisa diraih, tidak bisa didapat tanpa usaha. Kamu katakan seperti itu, betul. Wal akhiratul lati radzakallahu fiha, dan akhirat yang Allah peringatkan kepada engkau, wa amaraka bitolabiha allati radzakallahu biha, yang Allah anjurkan agar kamu senangi, wa amaraka bitolabiha, dan Allah perintahkan mengupayakannya, wa akhbaraka fi kitabih, dan bahkan Allah menyampaikan berita kepada kamu di dalam Al-Quran, wa ala lisanin nabihi, dan melalui hadis nabinya, bi annaka latanju fiha, bahwa kamu tidak akan bisa selamat di akhirat, min adabihi, dari siksa Allah, wa tafuju bisawabihi, dan kamu sukses dengan pahala dari Allah, bahagia dengan pahala dari Allah, hatta tas'alaha, hingga kamu menjalankan atau berusaha meraih pahala akhirat tersebut. Wa tajdahidu bitulabiha, dan kamu bersungguh-sungguh di dalam mencari, mengupayakan keselamatan akhirat tersebut. Naraka mudhi'an laha. Nah, sekarang aku lihat kamu ini menyepelekan urusan akhirat itu. Padahal kamu tahu dunia tidak bisa kamu dapat tanpa usaha dan upaya. Dan sekarang kenapa akhirat yang Allah perintahkan supaya kamu senangi, dan Allah supaya kamu selamat di akhirat, keselamatan kamu di akhirat tidak kamu raih? Aku lihat kamu cuek-cuek aja terasa urusan akhirat. Nah, itu jawabannya. Jika ada orang yang berargumentasi pembenaran dengan hujah-hujahnya terhadap kesalahan-kesalahan dirinya, yang menyepelekan tentang
urusan akhirat, berharap pengampunan dari Allah, tapi tidak mau taat dan bertobat kepada Allah. Amma anta illa syaqim murta. Jika seperti itu, maka tidak ada kata-kata yang layak, yang pantas buat kamu selain asyak, orang yang ragu, al-murtab, dan orang yang bimbang dengan kuasa Allah. Au ahmaq maghrur, atau kata yang tepat buat kamu adalah ahmaq maghrur. Ahmaq apa? Orang yang dungu, yang terperdaya akal pikirannya. Waqad akasta al-amr, kamu sudah memutarbalikan urusan yang seharusnya kamu usahakan itu urusan akhirat, kamu bela-bela itu yang harus urusan akhirat, malah kamu sia-siakan urusan dunia yang bakal kamu tinggalkan dan sama sekali tidak Allah perintahkan untuk diraih, malah kamu raih. Kamu sudah memutarbalikan urusan. Wadoyatal asya, dan kamu sia-siakan permasalahannya. Ghairul maudiha, bukan pada tempatnya. Yang seharusnya kamu giat, malah malas. Yang seharusnya kamu bisa malas-malasan, malah kamu giat. Dia tidak pada tempatnya. Fabi ayyi hujjati, maka dengan hujah yang mana, wa bi ayyi wajhin, dan dengan wajah yang mana, talaqallaha, nanti kamu menghadap Allah, wa talqa rasulah, dan kamu menghadap pada nabinya Allah. Sedangkan kamu mengatakan kamu beriman kepada Allah dan beriman kepada Nabi alladzi arsala ilaik, nabi yang Allah utus kepadamu, yad'u minad dunya ilal akhirah, yang mengajak meninggalkan dunia menuju akhirat. Bagaimana nanti kamu menghadapi ketika dihadapkan kepada nabi kamu? Karena kamu berkata kamu beriman kepadanya, tapi ajakannya kamu sia-siakan, ajakannya kamu sepelekan. Faidah dalil tantati hujjah. Nah, ketika itu dia tidak akan bisa beralasan lagi. Ketika itu dia tidak bisa berargumentasi lagi. Dia itu siapa? Ya, ahli, orang yang banyak alasan balik kepada Allah, taat kepada Allah, bahkan mencari-cari pembenaran untuk dirinya. Disebut anggota tahlil. Wala yadri ma yaqul, dan bahkan dia sendiri tidak ngerti apa yang dia ucapkan. Dia itu memang seperti itu. Yang pintar ngomong berargumentasi itu padahal mereka sendiri tidak paham apa yang mereka omong. Nah, sepintas kayak pintar, padahal nggak ngerti sebenarnya. Ya, mudah-mudahan kita mendapat perlindungan dari Allah, mendapat hidayah dari Allah, mendapat taufik dari Allah, maunah tolong dari Allah, sehingga kita bukan termasuk orang-orang yang disebut oleh Imam Al-Haddad ini, bukan ahlu taklid, ya, bukan yang magrur, bukan, tapi kita termasuk orang-orang yang mendapat bimbingan, hidayah, taufik, inayah dari Allah, dapat tuntunan dari orang-orang yang sudah lebih dulu dapat tuntunan dari Allah.
bimbingan dari Allah. Salah satunya Imam Abdullah Al-Hadathiri. Hadanallah ya ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Jazakumullah khairan jazaa katsiran. Kita doakan guru kita semoga Allah Subhanahu wa taala selalu menyehatkan beliau, selalu menjaga beliau dimanapun beliau berada, dan selalu mengkabul semua hajat-hajat beliau. Dan mujizat dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Dan kita bacakan Al-Fatihah juga kepada ayahanda kita tercinta Al-Habib Abdullah bin Abu Bakar Al-Qudus. Semoga Allah Subhanahu wa taala qabul hajatnya, menjaganya dimanapun beliau berada. Wal hadratil Mustafa Rasulullah Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ya Rabbana tarafna bi annana tarafna wa annana surafna ala ashrafna fatub 'alaina tawbatan sil kulla hawba wastur lana al-awradi واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والإخوان والسائر الخلان وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمعين. آمين ربي أسمع فضلا وجدا منا لا بكساب منا بالمصطفى رسول نهضى بكل سول صلى وسلم ربي عليه أدى الحق وآله وصحبه إداد صحبي والحمد لله في البر والثناء والحمد لله في البر والثناء. لا إله إلا الله. الموجود في كل زمان. لا إله إلا الله. المعبود في كل مكان. لا إله إلا الله. المذكور بكل لسان. لا إله إلا الله. المعروف بالإحسان. لا إله إلا الله. كل يوم هو في شان. لا إله إلا الله. الأمان الأمان من زوال الإيمان ومن فتنة الشيطان. يا قديم الإحسان كم لك علينا من إحسان. إحسانك
قديم يا حنان يا منان يا رحيم يا رحمن يا غفور يا غفار اغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين. Ya Rabbana sallallahu Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu